Minu miinus enne operatsiooni oli -3,75, mis on piisav, et sa ei näe mitte midagi selgelt, vaid sa näed ainult udukogusid, kui sul ei ole läätsesid või prille. Kui ma operatsioonilaualt tõusin, siis esimesena ma nägin kella seina peal ja ma nägin neid numbreid täpselt ja ma hakkasin nutma, sellepärast, et ma olin seda nii väga oodanud, see oli minu jaoks nagu nii, noh, see hetk, et nüüd ongi tehtud, et see päriselt toimus ja täielikult nägemine taastus tegelikult tänaseks hommikuks. Eile oli veel selline nagu udune, aga see oli umbes täpselt selline tunne, nagu sa oleksid saunas, et nägemine on küll selge, aga nagu ruum oleks justkui udune.